Illa dhahati goille añára gai no bái, tuáñra gai no bái. Añára tiya 100 do. Na bái, añí di no faijjum bodda tiya. Añí di no faijjum bái tiya. Añí di no faijjum bái. Añára tiya 100 do. Na bái, añí di no faijjum bodda tiya. Añí di no faijjum bái tiya. Añí di no faijjum bái. Roger bútore bazar ekku gúille, duan ekku gúille, añára híno dhak loiyí 50 lokko tiya di. Añára hín no zani murubbi sáb, añára dece dhak lowa lage, ek duan 100 100 añára tiya diya foribo. Diya foribo de híyan. Diya foribo de añára dhak lowa, añára hók tiya dilam félai to. Añára bekkún member chairman lói de mocara gorí añára dhak loi de, Rohingya tu tiya tuli bolla bútore bazar din niki báñgi nottu. Murubbi añára hín no hoiyó, añára lamba cúra hí, biya hotá hín no hoiyó, añára tiya 100 do, tiya 100 do. Tiya 100 do, añára Rohingya no matiyo, fottí din 100 tiya dóra rakíba, añára tu maga no goró gorí, aile moto diba lage añára ban. Añára diya foribo, añára bái beci bout duk gorí, añára hín loi di dhak yián. Añára hosto bisto no zani, añára hín tiya di loi de dhak. 50 lokko tiya de, añára ere hodo mondir de bekkúne zane. Cekka sini zane, bekkúne añára loi ari, taráttu mani dorhas mari ari, añára loi de, duan 100 tiya de tuli bolla mani hoi ari. No, bodda añárattu yián lowa foribo, añára yián, añára daitto dotto mai di félai sorkare, añárattu yián lowa foribo, añára. Zulum gorí keén goittam, añára tiya dile, to hók tiya diya roi, onora besor, añára hámaká di féla foribo, añára hí, añára la. Tuáñra intu fotóttun loile, ya, fotóttun loile. Zobinor malikoré dile, bade tuáñraró dile, fotoró dile, asilo dile, añára bái. No, bodda, bekkúnoré diya foribo. Uba rasta asé, añára ibá fotor asé, tuáñra zobin olaré dile de, no dile no, añára hín no zani, añára dhak lowa félai, dhak dhakki de, onora to zano Rohingya ya. Na bái, añára ekkán illa dhahati goille añára gai no bái, tuáñra gai no bái. Añára tiya 100 do. Na bái, añí di no faijjum bodda tiya. Añí di no faijjum bái tiya. Añí di no faijjum bái tiya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík, 9 mac, 2020, cómbar, Kosbazar zilla, Ukiya tána, Cóbullahara 16 lombor kemfor mazé añár kissú murubbi ókkol, duainna murubbi ókkol dase, iyór mazé dol óiye dé dahá zar, bicí dol óiye dé dahá zar. Toi aññí dase duainna murubbi ókkolóttu kissú hotá fusár gorí saiyúm. Toi ítara ki hoódde saiyí na ze añára duainna murubbi ókkolé. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, onorá eén thaimor mazé zoro der, onorá iyór mazé kiyólla dol óiye dé ze? Añára kiyólla gorí Bangla sorkaroré kissú añárar dukkór hálot zanaibólla buli tíaiyí. Tar mani añára 2000 tiya loiyóre añára kissú lari sariyóre kissú kesá torhari háibolla buli cesta goríyóre añára iyót bóri. Ehón bazaror dhak buli hoiyóre añárattún góre góre aiyóre, fottí duane duane aiyóre, añára ekkán góror ek alka sóñço dorza haçi haçiyóre duan besidde. Éçe aiyóre añárattún 20 tiañ de, 50 tiañ de, en hoi añára zulum gorí añárattún tiañgún Nodile zur foribor sáte añáráttu thiañgún loito sar. Loi zargói. Ji. Tar mani bazarottú zodi se añára kissú ainto, besakina goríbolla ainto saáiddo óileyo, añárattún mallín hotóttún garíttún lamai féle, lamai félaiyóre 50 thiañ de, 100 thiañ de, 200 thiañ de, noóile nonizas, e obostá zulum cúru gorí diye. Añára onorattún añárar bisargán sai. Onora bisar hontú soódde ze, bisar kiyóttu soódde ze? Añára Bangla sorkarottú fottóm sai, dutiyo nombor óilde añárare hodún háiddo hábar de NGO asé, ítarattún añára bisargán sai. Bangla sorkar bolte sompunno CIC, DIB, OC, armi sompunno kessú eri bosór goli añára Bangla sorkarottún sai. Ji, ito in giya thiañ lobolla hontara aiyé de ze, manúic hozon aiyé? Manúic duizon aiyé, tinzon aiyé, sairzon aiyé. Ji. Tar mani ettún ítara hámaka zur foribor sáte thiañ loito sar. Añára bazarot dhak loiyí. Ji. Tar mani ere gramor bútore bazar te temon noó. Ji. Bazar asé, bazarottún loi mane ar 100% bazarot dite baiddogoto. Yar sorkare dhak, dhak foittó diye duanottú bazar. Lone ki zitara? Ji, foittó duanottún, ekkán hono duanottún, 50 thiañ besa no de duano asé, tar mani ki goijjum, ar zon loi zaiyóre golfo gora gore niyot bout dekkum. Ji. En hoiyóre añára iyan mazé ekkán doroza hári. Iyan olla onora bisar soódde niki ze? Ji, añára iyan olla bisar sai. Onora mani foittó sorkarore zana uddiri ze Bangladecor. Ji, foittó sorkarore zana. CIC óite, Tripura AC óite, ji. Ar Bangladecor foittó dhoilla government ókkolore zana uddiri ze onora. Ji, añára foittó government añára bisar sai. Onorattú duanor mazé besa kina óne ze kissú? Añárattú besa kina beci, otirikto besa, en óile 200 thiañ, otirikto 250 thiañ, 50 thiañ, añára ille bori de, añára to hono besa kina noó. Ji. Añára zaibolla hono mikká zaga nai, añára ekkán boi táibolla están toiyar gorí dibi. Te onorattú dine ho thiañ dóri loi zagói? 20 thiañ, 50 thiañ, e obostár mazé añárattú thiañ thiañ asé. Ji, mani onorattú zedún besa no, edún dase loi zagói. Ji, añárattú fura ekkán ekkán cótun sar. Tar mani mallín aní osor mazé yar arek dabol. Te onora nodile kengore, onora nodiba hoila de asé na honodi? Nodile maijjum, dóijjum, haittum e obostá cúru gorí diye. Ji, onora ki, itara kessú ane niki ze fúañti? Fúañti temon kessú no ane, itara zur foribor sáte, itara laçi dehár, ehón añára mari loiyum, dóri loiyum. Nodile mari loiyum. Ó, aiccá, aiccá. Ji.